Merhaba, önümde G-Cron K2 var. Bu videoda onu akıllı telefonla nasıl eşleştireceğinizi göstereceğim. Öncelikle klavyenizin yan tarafındaki anahtarı Bluetooth bağlantısına getirin. Eğer Android bir akıllı telefon kullanıyorsanız anahtarı Android'e getirin. Eğer iOS'e bir akıllı telefon kullanıyorsanız bu anahtarı kullanarak iOS'a geçin. Sonraki adım Bluetooth eşleştirme moduna gelin. Bunu F9 tuşu ve bir 2 veya 3 ile yapabilirsiniz. Bluetooth modu etkinleştirildiğinde akıllı telefonunuzda Bluetooth ayarlarına gidin ve G-Cron K2'yi seçin. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum yaparak abone olun.